الحمد لله الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا صدق الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, pada hari Jumat yang berkat dan di dalam masjid yang mulia ini, saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kepada sidang Jumat yang menjadi tetamu Allah sekalian, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan dengan keimanan dan ketakwaan kita menjadi insan yang cemerlang, memperoleh kejayaan di dunia dan di akhirat. Khatib pada hari ini akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Sunatullah, kehidupan setiap ketaatan diganti kebaikan. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, berdasarkan daripada tajuk khutbah yang diberikan tadi, mimbar pada kali ini akan membawa kisah Khalilullah, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam, keluarganya agar kita sama-sama dapat mendulang, mengambil pengajaran daripada kisah ini insya-Allah. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, sudah menjadi fitrah insan apabila sudah mendirikan rumah tangga, pastinya Nabi Ibrahim alaihissalam dan istrinya Sayyidina Hajar menginginkan kehadiran anak dan keturunan. Keinginan ini terus diutarakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dalam munajatnya, seperti mana yang terpahat dalam surah Asy-Syaffat ayat 100. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi habli minas salihin. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, wahai Tuhanku, kurniakanlah kepadaku anak yang terhitung dari orang-orang yang soleh. Anak yang amat sabar, dimaksudkan itu adalah Nabi Ismail. Nabi Ibrahim alaihissalam dianugerahkan anak ini ketika usia beliau hampir mencapai 100 tahun. Anak inilah yang beliau tatang umpama minyak yang penuh, diharapkan dapat menyambung dakwanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah Nabi Ibrahim alaihissalam menunggu kehadiran zuriat. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala menjawab doanya dalam ayat seterusnya, ayat 101. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fabasysyarnahu bigulamin halim. Sadaqallahul azim. Maksudnya, lalu kami berikan kepadanya berita yang mengembirakan bahawa ia akan beroleh seorang anak yang penyabar. Hari demi hari terus berlalu. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, hari demi hari terus berlalu. Nabi Ismail alaihissalam yang kecil pun mulai dewasa. Sang ayah sedang dalam puncak kenikmatan, di mana Nabi Ismail alaihissalam sudah boleh membantu dan menemani kehidupannya. Di tengah kenikmatan itu turun perintah Allah Subhanahu wa taala yang begitu berat dan luar biasa ujiannya. Nabi Ibrahim alaihissalam diarahkan untuk menyembelih anaknya, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Asy-Syaffat ayat 102. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara
qala ya abati alma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, maka ketika anaknya itu sampai yaitu ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya, Nabi Ibrahim berkata, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahawa aku akan menyembelihmu, maka pikirkanlah apa pendapatmu. Anaknya menjawab, wahai ayah, jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah ayah akan mendapati daku dari orang-orang yang sabar. Dialog dua beranak ini diabadikan dalam ayat yang dibacakan sebentar tadi. Sebuah dialog yang ringkas namun mampu mengangkat tema keikhlasan yang jitu dalam sejarah kehidupan bertuhan umat Islam sepanjang zaman. Maka kedua-dua Nabi tersebut, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Ismail alaihissalam pun ikhlas menerima arahan dan ujian Allah Subhanahu wa taala ini. Lalu Nabi Ibrahim alaihissalam meletakkan anaknya di ribaannya, mengikatnya dan menghadapkan wajah anaknya ke arah bertentangan pandangannya, dengan jangkaan tidak melihat anaknya kesakitan akibat disembelih. Nabi Ismail alaihissalam pun pula pada usia yang masih belum mencapai umur yang matang, dan bukan pula pada usia yang tidak kenal bahaya dan tidak mengendahkan keselamatan dirinya. Di situ letak sukarnya ujian yang dilalui oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah yang sama pada ayat seterusnya 104 dan 105. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Sadaqallahul azim. Maksudnya dan artinya, serta kami menyerunya, wahai Ibrahim, engkau telah menyempurnakan maksud mimpi yang engkau lihat itu. Demikianlah sebenarnya kami membalas orang-orang yang berusaha mengerjakan kebaikan. Sidang jemaah yang dikasihi Allah sekalian, satu pengajaran yang ingin mimbar sampaikan daripada kisah yang sering kita dengar saban tahun di bulan Zulhijjah. Satu pengajaran yang tidak lain tidak bukan tentang hakikat sunatullah, ketetapan Allah yang berlaku sejak diciptakannya alam semesta ini sampai hari kiamat. Ketetapan apakah itu? Allah Subhanahu wa taala menetapkan tidak ada suatu ujian yang Allah turunkan kepada hambanya kecuali Allah menyediakan balasan-balasan kebaikan bagi sesiapa pun yang menerima ujian itu dengan ikhlas, sabar dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana Nabi Ibrahim alaihissalam yang diuji dengan ujian luar biasa, diminta untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail alaihissalam yang telah dirindui dan dinantikan bertahun-tahun. Tahukah kita apa ganjaran yang Allah berikan kepada dua beranak ini? Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala dengan sifat Maha Pengasih dan Maha Penyayangnya menggantikan sembelihan Nabi Ibrahim alaihissalam dengan seekor kibas. Lalu terselamatlah anaknya Nabi Ismail alaihissalam yang disembelih. Dan yang kedua, setelah Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Ibrahim alaihissalam dan beliau berjaya membuktikan ketaatannya oleh Allah, menganugerahkannya seluruh nabi selepas itu dari keturunan beliau. Dari keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam lahir setelah itu Nabi Ishak alaihissalam. Dari Nabi Ishak alaihissalam lahirlah Nabi Ayub alaihissalam, Nabi Yakub alaihissalam, dan Nabi Yusuf alaihissalam, dan Nabi Musa alaihissalam, dan Nabi Isa alaihissalam. Manakala dari keturunan Nabi Ismail alaihissalam lahirlah Nabi terakhir, yaitu Nabi junjungan kita, kekasih kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jemaah yang diridai Allah Subhanahu wa taala sekalian, demikianlah sunatullah, ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Setiap ujian, kesusahan, kesulitan dan tekanan pasti ada balasan yang luar biasa yang Allah berikan kepada hambanya yang taat.
Hari ini kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai macam ujian, sama ada ujian ekonomi, politik, sosial dan agama. Bermula dari bangun tidur di pagi hari sehinggalah kembali tidur di waktu malam, kita akan sentiasa diuji. Apapun jua ujian yang kita hadapi sekarang, tetaplah taat, ikhlas dan sabar mengharunginya. Tetap yakin dengan balasan Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Talaq ayat 2. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Shadaqallahul azim. Dan artinya yang bermaksud, dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya, nescaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar, yaitu dari segala perkara yang menyusahkannya. Umpama kata pujangga, tidak pernah malam itu berhujung gelap kecuali tanda fajar bakal terbit, dan tidaklah malam memanjangkan dinginnya melainkan mentari menyambut hangatnya di pagi hari. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi tarihina wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allah amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salama was sakinah was sihhatat daimata ala malikina kebawaduli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung wa fakhamatir ra'isyil a'la, Tuhan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah. Waj'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ar-raufur rahim. Allahumma adfa'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min bulunil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kami yang tertindas di bumi barakah, khususnya Palestin. Kasihanilah mereka dan limpahkan gugusan-Mu, rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan kami, negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjemaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, walhamdulillahirabbil alamin.
Inna Allah ya'muru bi'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal 'azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'alhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.